Таханлерчу дийнахь долу сурт а муха ду аьлча, шаьш бусалба бу бохуш, амма бусалба дин дуьйш бу уьш, гӀиллакх дӀадоккху цара, оьздангалла дӀайоккху цара, бусалбанех амал дӀайоккху цара, Ӏадат дӀадаьккхина цара. Шадерриге а. Амма цуьнан меттина хӀун дохьуш ду цара? АллахӀ цхьаъ варан меттина ширк чу дохьуш ду цара, и дебош ду цара, и эвсаре доккхуш ду цара. ГӀиллакхал, оьздангалла и шайга дӀа а яьккхина, цуьнан меттина керстанийн гӀиллакх, церан амалш хьан чу йохьуш ю цара. ХӀинца хьалха санна зудаберан эхь ца хета. Хьалха санна божаберанна хӀинца эхь ца хета. Божабераш осал довлуш ду, зудабераш эхь доцуш довлуш ду. Буьйсанна ара буьйлу, хьалхалерниг дӀадаьлла. И дӀадалар бахьана хӀун ду? Чу баьржина керста нах бу, чу даьржина цу керстанех ширк ду. И бахьана долуша гӀиллакх шадерриге дӀадолуш ду. И гӀиллакх АллахӀ Дала Къуръан чохь дуьйцуш ду эхь хеташ хилар а. «وجاءت إحداهما على استحياء», боху Дала. Цигахь хьан билгалдаьккхина и зуда эхь хеташ хилар аьлла Дала. И зуда эхь хеташ хилар, эхь хеташ йиар аьлла Дала билгалдаьккхина иза. Эхь хетар тӀехь йиар иза, боху Дала. Цо хӀун гойту? Зуда эхь хеташ хила езар. Амма цу зудчун эхь хетар дӀадолий, цо хӀун кхиор ю? ЙоӀ елахь, ша санна эхь доцуш йоӀ кхиор ю цо. КӀант валахь, эхь-бехк доцуш кӀант кхиор ву цо. ХӀун тӀаьхье хир ю цунах? Цундела цу керста наха хьоьгуш долу къа таханлерчу тӀехь вайна хӀун ду аьлча, вайна юкъара эхь дӀадоккхуш. ГӀуккха хуьлуш дуй церан? Инзаре чӀогӀа гӀуккха хуьлуш ду церан. Стом буй царна шайн бечу болу балхана хьаболуш? Инзаре боккха стом хьан бу. Цундела таханлерчу дийнахь а яло зуда ца карайош хала бу. Я зуда яхийта а, амма и тилбелларш, галбевлларш, эхь доцуш, осал берш алсам болуш хӀора дийнахь. Цо хӀун гойту аьлча, хьо хьайн дин да ца хилахь, хьо хьайн гӀиллакхан да ца хилахь, хьо хьайн Ӏадатан да ца хилахь, хьо хьайн маттан да ца хилахь, хьоьгара керста нах хьабоккху. «ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألوانكم وألسنتكم», боху Дала. Ша хилар билгало ю стигалш, латта а кхоллар а. Кхин хӀун ю боху Дала билгало? Шу беснаш хилар, кӀай, Ӏаьржа, мокха, можа, дукха вай. Иштта меттанаш а боху Дала. Аьлча и мотт АллахӀ Дала хьуна белла бу, ахь ларбан, ахь Ӏамабан, ахь бийца. Хьайн мотт белла бу хьуна, хьайн нохчийн мотт ларбан беза ахь, и Ӏамабан беза ахь, и бицбан мегар дац ахь, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Ша хьуна белла бу и Къуръан чохь. Кхиниг Ӏамабе, кхин меттанаш Ӏамаде, хьайна кӀордаллалц, хьайна мел Ӏема, амма хьайниг биц ма бе. Амма керста наха вайна хӀун деш ду? Вайна чу баьхкина болчу керста наха хӀун деш ду? Вайн мотт а вайна бицбалуьйтуш бу. ХӀинца иштта гӀуллакх дӀадодахь, цхьа пхи шо, 10 шо ма даьллина, оьрсийн мотт буьйцуш хир ду вай. ЦӀераш тохкур ю вай керстанех керста. Пайхамарийн цӀераш тахкар, Ӏалайхимуссалату вассалам, вай дӀадер ду. Сахьабийн цӀераш тахкар, радияллаху Ӏанхум, вай дӀадер ду. Ӏийр ду вай гӀазкхийн цӀераш техкина. ХӀара гӀуллакх иштта дӀадода. Цундела цу керстанех дин Ӏаддита. Керста жаӀар дин тӀе дуй буьйла дӀагӀур бу. И нагахь санна иштта соцур ду моьттуш валахь, цхьаъ и бакъ дац. Дин чуьра арабуьйлуш дуккха а бу таханлерчу дийнахь. Дин чуьра арабуьйлуш дуккха бу таханлерчу дийнахь. БӀеннашкахь, эзаршкахь. Керста наха беш ца дехь, инзаре болх бу. Шадерриге хӀун ду? Цу ийман дина болчу наха шайн берийн дола ца дар. «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву, шу хӀора Ӏу жоьпаллехь ву шен Ӏуналлех. Цара дола ца до шайн доьзалхочун. Цо чу сом диъчхьана и кхиъна валахьа, керста нахана, тӀагӀутан балха цо и вохуьйту. Реза хуьлу иза. Царна дицделла, шайна тӀе яккхий тоьпаш йиттинарг мила ву? Царна дицделла, ша цӀера даьхнарг мила ву? ХӀинца вай цӀера дахар а бехк вай хилла хилла. Церан хилла а ца хилла. Изий хьан гучудаьлла, гой хьуна, оццул эрча долуш, оццул пайда боцуш долуш, оццул осал долуш ду. Вай цӀера дахар бехк а вай хилла. Вайна тӀе яккхий тоьпаш еттар бехк а вай хилла. «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد», ма боху Дала. Цара цаьргара чӀир ма ца ийцира, аьлча цу керста наха, ийман диллина болчу нахагара чӀир ма ца ийцира, аьлча цара уьш байа ма ца байара, цара ийман диллар хилар бахьана долуш бен. Цундела ца хаьа вайна, дицло вайна, Цу чу вийна волчу керстаго вай дойуш долу бахьана бусалба хилар. Орамаш цуьра дуьйна арадаха лууш бу уьш. Царна хаьа, ахь буьйцуш хьайн мотт балахь, ахь хьайн дин чуьра ара волуш Ӏамал йинехь цо, делахь, маттана тӀехь ша бусалба ву бохуш лела иза. Царна иза цуьнгара дӀадала лаьа. Цара цо жаӀар олла лаьа. Иза шайн килси чу вогӀуш хила лаьа, маьждиге вогӀуш хила ца лаьа царна. Аьлча шен цӀийций и ца хийцахь, цуьнан доьзалхо. Доьзалхо ца хийцахь, цуьнан доьзалхочун доьзалхо хийца лууш бу уьш. Церан Ӏалашо йоккха ю хьуна. Церан Ӏалашо йоккха ю хьуна. Юха тӀаьххьара дай бусалба хила бохуш долу хӀума тӀаьххьа дицдийр долуш хьал тӀедоьдуш ду хьуна. Уьш совцур болуш бац хьуна. Мохк хьа а баьккхина, кхидӀа шайна ма-тов даха аьлла, иштта совцуш бац шуна цкъа а керста нах. Даиман керстанийн Ӏалашо йоккха ю шуна. ХӀун ю? Хьо тӀаьххьара шен дин чу вало. Цара лелош йолу чӀир, церан долу мостагӀалла хьан динца ду хьуна, ла илаха иллаллахӀца ду хьуна. Нагахь санна и хьоьгара хьан даьккхичхьана, тӀаккха толам баьккхина хета царна. Амма баккъалла а хьо бусалба ву боху, хьо шайн эскар чу виъчи, керстанийн эскар чу вахар шеко йоцуш керстаналла ду, муртадалла ду, дин чуьра ара волуш хӀума ду керста нахана балха вахар. Амма даг чохь цунна чудоьжна керстаналла далахь, Ӏамалш еш керстаналла ялахь, матта тӀехь ша бусалба ву бохуш хӀума хуьлу цуьнан. Амале дирзина далахь, иза а цуьнгара дӀадаккха гӀерташ хуьлу уьш. Иза маттана тӀера даг чуьра дӀадаьккхина, меженаш тӀера дӀадаьккхина, амма маттана тӀехь дисна цуьнан. Маттана тӀера и дӀадаккха гӀерташ къахьоьгуш хуьлу хьуна и керста стаг. Цундела цу керстанехан мекалло таханлерчу дийнахь йолу, цу ФирӀавнан хилла йолу мекалло шен заманахь хилла йолу, цхьатерра ю шуна. Нах дин чуьра арабаха. ФирӀавнас и 40 000 стаг куьг-ког доккхуш хьала хӀунда туьйхира? Дин чуьра арабахархьама. «يذبحون أبناءهم ويستحيون نساءهم». Бераш дайара цо церан, божабераш. Зударий сийсаз бора хӀунда? Дин чуьра арабаха гӀерташ. Уьш ца безаш, кхиниш болу дела. Царна бицбан гӀерташ, церан мотт, шен мотт бийцийта. Царна дицдан гӀерташ шайн дин. ХӀунда аьлча Бану Исраилаш ма бара уьш. Церан вийна волу пайхамар Юсуф вара, Ӏалайхиссалам, Якъуб вара, Ӏалайхиссалам. Цу динах бара уьш. И дӀадаккха церан цӀий чуьра, массо а агӀор. Цу тӀехь къахьийгира цо, таханлерчу дийнахь иза ду. Царна юкъахь цхьаллиг цхьа башхо яц, таханлерчу дийнахь иштта фирӀавнаш бу. Цара хьоьгуш долу къа, цара беш болу болх бусалба нахана дуьхьал, бусалба дина дуьхьал. Цундела вай даиман лардан дезаш дерг хӀун ду, вай миччанахь далахь, и ла илаха иллаллахӀ, и ислам дин, хьо бусалба хилар диц ма де, Ӏеха ма ло, дохка ма дохка хьайн иза. Дуьненан даьхнах, алапах, даржах.